Kuzey'im, bu derin bir tutku. Bana biraz tek taraflı bir tutku gibi geldi. Müzeyim bu derin bir tutku, inancım bu benim ama belli ki tek taraflı tutku. Eksiğin bu senin yalnızca hislerden ibaret. Benim bütün bildiğim lakin bilinmeyen ithal bir duygu. Sen bunu bir düşün derim. Müzeyim beni suya götürür, susuz getirirdi. Üzerimizde çakma markalar, binalarda kaçak katlar, dilimizde taşeron fikirler. Benim duygularım neden ithal olmasın? Evet, ithal lafı. Cuk oturuyordu. Müzeyyen gitme kal benimle. Zaman çok şeyi eritir. Bir hikayede birlikte yazalım, eksiğim içimde birikir. Evet, aslında sevdim bazı bölümlerini. Ama? Bak şimdi özetle şunu anlatıyorsun. Adam kadını çok seviyor, sevdikçe ruhu büyüyor, ruh eve sığmıyor. Sabahları kadından önce kalkıyor, şehrin uzak yerlerinden hikayeler topluyor ve sonra tekrar gece yarısı kadına geri dönüyor. Biraz şey gibi, rüzgarı kendinden menkul bir uçurtma gibi. Özgürlüğün kendinden menkul. Ne desem boş gelir, fakat özgürlük sen yokken yoksul. Gerçeğim bu benim, gitmek ne sana ne de bana. İnan ki hiç çare değil, fakat gönlünde hiç sınır yok. Bunu çizmek haddime değil. Beni niye bırakıp gittin müzeye? Elimde değildi. Kendime engel olamadım. Diyelim ki gitmedim. Seninle beraber olmaya devam ettik. Ne değişecekti? Ne yapacaktık? Sevişirdik. Gün gelecek, sen de göreceksin. Sevdiğin bulutlar gürleyecek. Süzülürken mavinin koynunda bir şimşek ruhunu ezecek. Sabahları beraber uyurduk. Ben senden önce kalkardım. Senin uyuyuşunu izlerdim. Sonra sen uyanırdın. Bana gülümserdin. Sonra? Sabahları çay tek şekerli içtiğini, gün diğer saatlerinde şekersiz içtiğini biliyordum. O ilk şekeri ben atardım çayına. Zarifçe eritişini izlerdim. Sonra çok bu oyunda öpülmeyi sevdiğini biliyorum. Güzelmiş. Sonra hiçbir şey yapmazdık. Öylece otururduk. Çok bilinmeyen bu sorunun yanıtını arardık. Hayat bizi yalancı çıkarana dek bulduğumuz cevapları doğru sanırdık.